Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde qırımtatar tilinde haberler ve studiyada İbraim Ümerov çalışmaqta. Dekabrniñ 27-sinde cenkâverlerniñ esirliginde tutulğan reineler azat etilecek. Bunı Facebook saifesinde üç taraflama kontakt gruppasında Ukraina temsilcisi İrina Geraşenko yaza. Onıñ sözlerine binaen, resmiy Kiyev almaşuv ketişatına devam etmek içün elinden kelgenini yaptı ve vaqtınca işğal etilgen territoriyalarğa 306 insannı teslim etmege azır. Olarnıñ yerine 74 Ukraina vatandaşı evine qayta bilecektir. İrina Geraşenko telefon vastası ile Ukraina prezidentinen bağlandı. Petro Poroşenko, işğal etilgen territoriyalarda ve Rusiyede qalğan diger ukrainlilerni qaytarmaq içün işke devam etmege avale etti. İşğal etilgen Qırımda oktâbrniñ on dörtünde ötkerilgen bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçilerine berilgen para cezalarını ödemek içün aqça toplap başladılar. Marafonnı Qırım birdemligi cemaat birligi ilân etti. Dekabrniñ on sekizinde işğalci akimiyet bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçilerine qarşı seksenden ziyade qanunsız tarzda mahküm çıqarğan edi ve cöremelerniñ umumiy miqdarı qararnen 800 biñ ruble teşkil etti. Bu para miqdarı artacaqtır, çünki bir qaç faal üzerinde mahkeme oturışı da keçirilmegen. Qırımtatarlarğa qol tutmaq vastaları aqqında UATV haberlerine Qırım birdemligi birliginiñ temsilcisi Server Mustafayev tarif etti. Все, кто хотят поддержать, кто считает это дело правым. Qol tutmağa istegen bu işni lâyıq körgenler fikir bildirmek em de obyektiv Qırımnıñ şimdiki vaziyetine uyğun bir fikir bildirmek aqqına saip olğanlar Qırım birdemligi faallerine muracaat etip aqça bere bile ya da Qırım birdemliginiñ Facebook saifesinde öz istegini yaza faallerden sora bile. Biz Qırımda para berüv şartlarını aqqında bildirimiz. Qırım tışında qıtaiy Ukrainada ya da Rusiyede bulunğanlar ise bank esaplarını ala bile. Hatırlatam, oktâbr 14 künü işğal etilgen Qırımda yüzden ziyade insan bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan edi. Olar yarımadada qırımtatarlarğa qarşı etilgen zulumğa narazılıq bildirgen edi. Dekabrniñ 18-inde ise Qırımnıñ şeerlerinde işbu narazılıq iştirakçileriniñ işleri boyunca 80-den ziyade mahkeme oturışı keçirildi. Kreml nezaretinde çalışqan mahkemeler er bir faalge 10-15 biñ ruble qararnen 170-250 dollar miqdarında para cezasını berdi. Kiyevde Narodnıy Ruh Ukrainı fırqasınıñ tesisçisi Vyaçeslav Çornovilniñ doğğanından 80 yılı qayd etildi. Vyaçeslav Çornovil 1999 senesi martnıñ 25-nde Borispil Zolotonoşa yolunda olğan qazada vefat etken edi. Çornovilniñ maşinası şosse ortasında aylanğan tirkemli KAMAZğa urulğan edi. Kommunistik sistemağa qarşı çıqqan jurnalist ve mustaqil Ukrainanıñ meydanğa ketirilmesini yaqlaştırğan siyasetçi aqqında bizim levhamızda ikâye etile. 1964 senesi oktâbr ayı. Şuralar Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginde Hruşçövniñ yerine Brejnev kele. Ukrainada sovetlerge qarşı teşviqat maddesi boyunca kütleviy tevqifler keçirile. 65 senesi Sergey Paracanovnıñ Тени забытых предков filminiñ ilk kösterüvinde Vyaçeslav Çornovıl, Vasıl Stus ve İvan Dzüba ukrain ziyalılarınıñ apis etilmesine qarşı çıqa. Горе от ума serlevalı cıyıntığınıñ qanunsız basılması içün Çornovıl 3 yıllıq qattı nizam koloniyasına mahküm etile. Babası birinci tevqif cezasını alğanda, oğlu Taras 3 yaşında edi. Коли ми йшли Babam ile körüşmek içün anamnen beraber Vinnitsa koloniyasına bara edik. Birinci hatıram, babamnıñ suretini köz ögüme ketirem. Arıq, saçları qısqa ve işte bir şeyler ayta, cinaiy işi aqqında olmalı. Anam cevap bere, da kim apis etildi, anda tecrit edi de. Ve şu anda KGB hadimi içeri sürip kire de, mında bir şey aytmağa olmay, körüşüvni toqtatamız, dep qıçıra. Nevbetteki apis müddeti Ukrainskiy vestnik yerastı mecmuasınıñ derc etilmesi içün. Vyaçeslav Çornovıl onı mordva lagerlerinde ve sürgünlikte Yakutiyada keçire edi. Taras babasınıñ mektüpleri boyunca terbiye körgenini hatırlay. Листів було, повірте, дуже мало. Mektüp pek az edi, çünki o daima de siyasiy mabüs statusı içün küreşe edi, de açlıqlar, narazılıqlar, soñra yarım yılğa mektüpleşüv yasaqlanıla. Amma terbiye ziyade ondan degil de, anamdan köre edim. O meni ep, babañ ne yerde yatqanını bilesiñmi? Ukraina içün apiste yata. Anda yatması qolaymı bileysiñ? Kibi sözlerinen çekiştire edi. Vyaçeslav Çornovıl 85 senesi Ukrainağa qayttı. 88-de. Ukrain Helsink birliginiñ meydanğa ketirilmesini teşebbüs ete. Ğayrıdan quruv vaqtında Narodnıy ruh içtimaiy-siyasiy teşkilâtınıñ azası ola. Bir sene soñra Ukrain Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ Yuqarı Radasına keçe. Vyaçeslav Çornovıl devlet suvereniteti aqqında beyannameniñ ve Ukraina mustaqilligi senetiniñ ilân etilmesiniñ teşebbüsçisi edi. 91 senesi Narodnıy ruh prezident saylavlarına Vyaçeslav Çornovılnıñ namzetini köstere, Leonid Kravçukqa yutquzğan edi. 94 senesi Vyaçeslav Çornovıl Narodnıy ruh Ukrainı fırqasınıñ yetekçisi ola. Ças Taym mustaqil içtimaiy-siyasiy gazetasını aça. Muarrir muavini vazifesine Çornovıl Grigoriy Krımçuknı ala. Ças Taym gazetasınıñ ilk sanları çıqıp başlağanda biñlerce insan telefon ete, hayırlay edi. Qaydan çıqtıñız, aqiqatnı açıqtan yazıp, bir şeyden qorqmaysıñız, dey ediler. Biz aqiqaten bir şeyden qorqmay edik. Men ise o vaqıt yüzden ziyade mahkeme oturışını körgen edim. 99 senesi Narodnıy ruh bölüne. Vyaçeslav Çornovılnıñ qız qardaşı Valentina degeni kibi, ağası, siyaset erbapı olaraq, er vaqıt Ukrainanıñ milletçi vatanperverleriniñ birleşmesi içün küreşe edi. Politika zavjdı bula taka. Siyaset er daim öyle edi ki, sanki er şey yahşı, qarışmağa acet yoq kibi. Ukrain mektepleri az edi. Çornovıl Ukrainanıñ cenübiy-şarqında şuurnıñ artması lâzim olğanını añlay edi, insanlar vatanperverler içün rey bersin dep. Anda öz ğayeleri ile barıp, olarnı halq arasında tarqatmağa kerek olğanını tüşüne edik. Vyaçeslav Çornovıl Borispol civarında yol qazasında elâk ola. Taqiqat bunıñ qaza olğanını tasdıqlağan edi. Dost ve soyları ise Çornovilniñ ölümini siyasiy sebeplerden etilgen öldürüv kibi tanıy. Narodnıy ruh Ukrainı yetekçisiniñ ölümi aqqındaki dava 99 senesi qapatılğan edi. Katolik hristianları Milât bayramını qayd etti. Kilse yazılarına köre, dekabrniñ yigirmi beşinde keçer gecesi Beyt-Lahım şeerinde Mesih İsa doğulğan edi. 2017 senesinde dekabrniñ yigirmi beşi ilk kere Ukrainada devlet bayramı olaraq qayd etile. Bunen beraber, ortodoks hristianlarınıñ adetine köre, yanvarniñ yedisinde de Milât bayramı devlet seviyesinde qayd etilecektir. Öz hayırlav sözlerinde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko dedi ki, Beyt-Lahım yıldızı insaniyetlikke ümüt bağışlağan. Aqiqat, adaletsizlikni yeñenecegine işanıp, şimdi ukrainliler öz iradesini köstere ve Ukrainanıñ mustaqilligini yoq etmege istegenlerge qarşı tirene. Biz Milât bayramını yanvarniñ yedisine qayd etmek adetine iç de qast etmeymiz, onı küte ve ürmet etemiz. Taqvimni saylamaq er bir insannıñ şahsiy aqqıdır. Devletiniñ vazifesi bu aqnı kefil etmek ve saylav imkânını teminlemek. Ukraina, öz din serbestligine ve diniy duyğularğa olğan ürmetine unikaldır. Biz em pravoslav, em rum-katolik, em de roma-katoliklermiz. Biz protestant kilseleriniñ tam bir çeşitligimiz. Biz musulman ve eudeylermiz. Birlikte ise ukrainlermiz. Milât bayramına bağışlanğan ibadetini Roma papası Frantsisk eda etti. Aziz Petronıñ baziliginde on biñ adam toplaştı. Daa çoq adam kilse yanındaki meydanda turıp, papanı diñlegen. Frantsisk, bütün memleketlerde barışıqnıñ olması içün özcesine dua etti ve migrantlarnı qorçalamağa çağırdı. Beytlahım balası, ağlavnıñ bizni pervasızlıqtan uyandırsın ve közlerimizni açsın, azap çekkenlerni köreyik. Merametniñ bizge sezgir olmağa ve seni, şerlerimizge kelgen, tarihımız ve ayatımıznıñ qısmı olğanlarnıñ yüzlerinde körmege yardım etsin. Kanadanıñ Alberta şeerinde ukrain erkekleriniñ horu ticaret merkezinde ananeviy ukrain diniy bayram manelerini icra etti. Akademik hor icrası ve renkli ukrain üslübinde nağışlanğan vışivanka kölmekleri bir qaç saniyede bir çoq diñleyicini celp etken. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq haberni Ukrinform saytında tapa bilesiñiz ve bizim qırımtatarca çıqqan yayınlarımıznı da YouTube ve Facebook saifelerimizde taqip etmege unutmañız. Sağlıqnen qalıñız.